Preparasaun ba eventu Dili International Trade Expo 2025, daudaun ne'e atinje ona pursentu 65. Informasaun ne'e hato'o husi Ministru Komérsiu no Indústria, Nino Pereira, ba jornalista sira, hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e iha Palásiu Governu Dili. Nia informa, iha tinan ne'e governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria organiza espozisaun komersiál internasionál ba dahuluk, ne'ebé sei realiza iha loron 28 fulan Agostu to'o loron 1 fulan Setembru tinan 2025. No liuhusi espozisaun ida-ne'e, sei fó oportunidade barak liu ba setór privadu nasionál no empreza mikro pekena ne'ebé iha produtu ho kualidade no garante ninia sustentabilidade. Portantu, espozisaun internasionál ne'e sei partisipa mós husi emprezáriu sira husi nivel internasionál. Expo ita bele dehan katak iha ona 65%. Konvidadus, além ita fó oportunidade barak liu ba ita-nia setór privadu nasionál, mikro, pekenas e médias empresas sira, ne'ebé mak iha produtu ne'ebé mak di'ak, produtu ne'ebé mak iha kualidade, produtu ne'ebé mak bele garante ninia sustentável, bele iha sustentabilidade ne'e. Produtu ne'ebé mak mós oras ne'e daudaun tama mós ona iha merkadu. Ne'ebé ita sei fó oportunidade barak ba ita-nia setór privadu nasionál. I ita, kemudian ida-ne'e feira internasionál. Entaun, iha mós partisipasaun husi nasaun seluk, emprezáriu sira husi nasaun seluk. Ne'ebé hanesan husi Malaysia, husi Brunei, husi Indonézia rasik, husi Kamboja, husi Xina, husi Makau mós sei mai, no mós husi nasaun seluk. Ami ne'ebé mós seidauk konfirmasaun. Ne'ebé, ita dehan katak partisipasaun sei másimu ne'ebá, inklui mós membrus do governu husi nasaun ne'ebé ami konvida sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.